Bekkunore juju. Bekkunore se loge good morning. Ecche 3 tarik September 2025. Ami Zonal Young Chakma Association, Branch Young Chakma Association, Longpuighat 1 and Betbunni, Village Council staff, Longpuighat 1 and Betbunni. Ami ecche, te mo dagedi indi age Vice VCP, Longpuighat 1, indi age mor denedi aro Zonal Young Chakma Association-or Treasurer, se oboladi age Betbunni Vice VCP, te indi mo dagedi age as a mane hombe contractor dokke gurinei te ham gorer, work supervisor, te Pu Singh, Amar Singh guri ami hobor pei, District Zoram People Movement Vice President. Te indi olode amar dagedi age Branch YCA President Longpuighat 1. Ecche ami mui den ekkan hoda pajor guribatte jangor, je contract-an mane hombe Pu Singh-e gorer as a work supervisor, jen tumi degor, oboladi jen degor, sen. Ami ecche ama ham olode NGO-r ham, local NGO-r ham olode government property-re mane look after gorana dole gurinei. Se karone gele helle ami telephonic conversation-e mane hoda hoi Pu Singh-goi, helle benne mane monitoring guribongi gurinei. Senotte te benne madan ecche haman gottonde, ham side oidu. Senotte ikkunu mui Pu Singh-ottun pujor guri ette jim, ta porisoy dido. Te se loge ei pottan jen oye estimate-or mane hombe hiju iyegan ei video bor through di je News CADC-e mane hombe te iye gorer, record gorer. Sot estimate-to hindekke hindekke hoi meter pottan, hoi meter pa oye. Te estimate-to hindekke guri age, hottoman guri banana, ojoran hottoman, ojolan hottoman, length breadth mane hombe sini goda detail-an. Te hi side drain bana pore no pore, te halbat agon nahi, detail-an mane hombe hobatte Pu Singh-ore mui hojoli gorong. Pattoro toro se jibenne madan iyot je amar zonor president ar se loge tar sodosyo, zonor amar murbi, se bagara aro amar village council torobottun Longpuighat ar Betbunyettun VC staff jidukkun eccho ar iyot monitoring guribatte eccho, mui bari huji toma sidu. Te iyen je pottan gelle June majottun durinei mane haman guribatten work proposal mane submit di oye Social Welfare Affairs-o under-e. Te sekkene amar se portfolio bo amar hi hobong minister Pirin Puyi adot health minister-o under-e elo, se portfolio bo tar elo. Te se through ikkunu mane haman nigille bar oye amar hub Longpuighat Satsagalar iyot je PHC amar je ekkan age, iyenotten bekkunor huji mongol bilinei mui mone gorong. Te ja hok, gelle election-ot, MDC election-ot daranar expenditure hiju mane recover obar pagi edok gurinei haman more work super gora baji don, supervise gora baji don. Te pottan olode dangoran olode 4 meter, te height-an olode mane ojolan olode 6 inchi, full gurinei edokkun ekkunu mane dalai di or. Te mane jittur pare aro haman mane dole guribatte sangor, hitte iyen nijo jaga, nijo bhumi ba nijo ghor bari bilinei iyen mui mone gurinei jittur pare dol guribatte mui sangor. Te ikkunu side drain age, side drain-o V system guri banebong. Ikkunu siyen pele jer uyo jagagan. Te aro retaining wall dibe agon, jen mane first somibar mot ikkunu mane JCB loyo hiju foundation ani haba oye, aro nuo guri aro habibong. Hitte jittur pare mojbut guribatten mui sangor, hitte iyen nijo ham mone gurinei edok gurinei guribatte mui sangotte ai. Te iyen olode mor hodan, ittur hoinei mo hodan thum gurilung. Te iye hodan estimate iye hoi diye. Estimate to agede olode iben, agede olode 180 meter, kintu ikkunu agede olode mane ittur song ejede 90 meter. Siyen olode amar hi hom oi ekkena bill-o amount-o dangor guri banei didon amar iye leader-une murubbi-une. Te se onusare guri mane haman guritte ai. Te ojoran olode 4 meter. Te ui iyegan olode 6 inchi mane dalaiyan. Te se moddhe aro iye age. Ui hitte indi bana pottan olode 90 o jagat, undi retaining wall dibe, siyot mane sindi ui ot iyegan hombe ai 90 meter-an, sindi mane iye gocche de ai. Accha, jiyen je mane tui je mane retaining wall je dibe agon hor. Te se retaining wall dibe, retaining wall-o mane aje i tui jen pottan peyot, Pacholi Lak. Jo sittun nahi banatte na si retaining wall ani judo guri ebo? Na, na, sen judo no, je ei moddhettun, ei 45 lakh 13 hajaro moddhettun ebo de. Ei sottun bekkani gorana. Te ikkunu olode akkan mane pujor bere mane mui sang je 180 meter elo. Te ekko 90 meter, 90 meter nuli je bana 100, 100 oi di ai. Te ekkunu ami hobar sebonge thik age 180 meterottun se bodole ani retaining wall bana otte. Se loge. Te ami request guribette sedi olode government-o idu jibe contract peye social welfare affair mane ambe iyettun je mane de oi. Te ami hojoli guribette sedi iben ekkore up to mane ambe ekkore indi hospital sui pare para. Udon mane ui mane ambe udon man judi mane ambe jai di oi pottan. Karon gari loi ele ini goda, ini jinis degor, ini goda mane ambe garage jebo nole. Te up to mane ambe ui du o jibe post age, building enot hospital enot jibe dege ekko light agede, se light-ot doge judi pottan judi ole mane hiju mane ambe sokkene gara no jebo bili mui mone gorong. Pottan at least se doge judi mane guri para gele ekka dol oi. Karon se bodole je tumi retaining wall bane den banor, as per mane imbe iye onusare, order onusare tumi se doge goror. Ami hojoli guribar sebonge olode up to mane imbe o doge judi gulle male, sette mane imbe garigan sot ambulance samele giyo mane patient ragade hojjut obo. Gurinei mui mone gorong. Chesta guribo ge je. Plus ene do ikko ami jittur se, jittur mane monitoring gorilong. Monitoring onusare olode je pottan je sedok je harap nw or. Tobe PCC pavement, tumi do je hobor po. 2 bojor, 3 bojor jadegoi, gai gai sogoli mara jai. Mane udi jai de ai. Je kono mane PCC pavement, 2 bojor, 3 bojor, highest 3 bojor, 3 bojor porendi odegoi gai gai mane embe udi jai. Tobe iyot do je mane embe mistri bottun ami interview lobong, te portion no hodok guri der, sene belai ami pujor uribong mistri bottun. Te ekkunu pusinge je doge holo, 45 lakh 13 hajar tenga dinei ei haman gotton, 180 meter pot, main road to hospital, mane embe iye. Te se mane 180 je meter mane elo, se bodole den gadwal mane embe banibak. Te ami request guribette jette olode ekkore up to udu mane embe jibe nahi post bar bar hoi para, post doge mane embe pottan jette pare, golle mane ekka subide oi, bekkuno subidette, iben ekjonotte noi, sarbojonik more than mane embe 60,000, 60,000 ugure mane embe manjor iyen hospital an olode depend guri, mane depend, apatoto yo depend gotton. Te porendiyo guribak population mane bari jebo. Te Longpuighattan olode growing town ikkunu. Overall mane embe business mane embe center o moddheyo, Longpuighat district o under e, iben hon olode horibu biret dangor mane embe iye gurinei, center gurinei. Te senotte growing town ijebe pot ghat ikkunu ama hamani olode jodokkani government property eje, ami sob kisu bekkani monitoring gurinei. Tobe eccheyo ei pottan ami monitoring gurinei je jodasto mane embe hoboribo sedok je harap noi. 6 inchi ojol, 4 meter mane embe wide tan olode 4 meter mane embe te gorer, den gari up down guri pare para gurinei. Te side odi ole drain thebo. Amar pusinge te mane se doge guri holo. Senotte bari gom oye pusing. Tore ami aro mane embe aja ragebong samnediyo tui mane embe enekke dol ham gurinei. Judi mane embe tor nange mane ene e dhoronor judi contract pai, tui edokke gurinei ham gurile mane embe tore hono government-e mane embe bada guri no paribo. Ete olode tui mane ekko perfect manji. je gom sinde dharana loi jodi ham golle malen, se manuchchore te mane embe hono mane embe manuje bojong guri somalochona no goron. Te bojong sogeyo ringi no san. Te government-eyo mane embe tore iye ahobban guribo. Senotte iben ami ecche bile ami monitoring gocche, sen amare mono duk no pej. Te ama haman olode NGO, Village Council olode ham olode amar government property jedokkani amar ole look after gorana, ringi sana, monitoring gorana, time to time monitoring gorana amar ole ham. Te ei porendiyo ami ecche elong bile no ebong sen noi. Ole ami sukrobare, Brihospotbar, sukrobare aro age. Ami je mane jettur pare monitoring continue ami lagatar guri thebong, jotokkon tui haman no puroi, haman purona porendiyo, dole tor mane embe NOC lagi pare. Lagi. Bile completion report submit gotte go NOC mane embe lagi pare. Te amar mane embe je jettur pare to haman dol ole malen ami mane embe tore NOC anytime ami diye mane ready agi. Te iben honi hoi lamba guri besi no honi mui mane embe tore otole dhonnobad. Ar government-ore dhonnobad, emergency gurinei amare ei pottan je mane embe dilak. Ju ju. Oi, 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 pani jar, pani jar, pani jar. Ei, ei, besan oi. Tomar je cement ase ni? Ekta man, ekhane lage, ekhon koto bag ase? 100 bag, 100 bag, 150 bag loibo he. Hi gotong? Nam kita? Kita nam? Nam kita, nam kita? Juju, bekkunore. Ami ekku hiju hoda bata pijor guri ecche ecche. Iyot je hospital road-to iyot je pottan banadon. Ei pottanot olode ibe head mistri o. Head mistri. Tattun ami pijor guri ecche je ei pottan hanni guri banadon. Mane ei mane size-o hoto, te tara portion-in hanni guri gotton. Ei bepare mistri sabore hujuli gurim, mistri sab. Dui guri tor sin porijoy loge. Ei pottan hanni guri banor, hon size-o hoto hoto man. Te iyen ekka dui guri ekka ama news CDC viewers-unore hidu, mane public-o hidu hiju ekka hoi dibatte. Oi, oi. Hoto to sob bekkan gom age, te ami hoyo kamot ecche benne. Te amar personal iye goi ekkon PCC dalai jar, hospital pottan sindi, te amattun ekkon je concrete, balu, cement de diya jate ami 6 ton ba ei rora, 3 ton balu, ek bag cement. Hindi में बोल सकते हैं, हिंदी में बोलो। हम लोग इसमें जो कंक्रीट का ढलाई चल रहा है हॉस्पिटल का रास्ता में, ते हम लोग इसमें दे रहा है 6 टन सील दे रहा है रोरा, यानी कि बजरी, 3 टन बालू, एक बैग सीमेंट। ये हम लोग का पोर्शन, इसीलिए ये आया था। हम लोग का जो ऑयल पेशेंट लोग भी का पूछने के लिए, इसीलिए का सर्वे करने के लिए भी। कि आप लोग क्या रिक्वेस्ट है, आप लोग का क्या मान है, तो इसमें आप लोग बोल सकते हैं कि क्या है। ना, हम लोग का ये NGO का तरफ से रिक्वेस्ट है, एस्टिमेट जैसे करके दिया है, ऐसे करके बनाओ। हाँ, इसीलिए। बहुत अच्छा होने से ना, हम लोग का फायदा होगा, क्योंकि ये तो एक साथ ये primary health centre, हाँ। ये तो सिर्फ हम लोग का चकमा लोग नहीं आएगा, सारा बस्ती लोग यहाँ पे आएगा, क्योंकि ये PHC depend करता है, ये CADC में 42 विलेज का कवर करता है। जैसे हमका लोंगपुईघाट, ये तो ये विलेज नहीं है, ये तो सब विलेज है, सब विलेज, माने सब हेडक्वार्टर बोलते हैं। तो इसलिए हम लोग का रिक्वेस्ट है कि आप तो कॉन्ट्रैक्टर है, हम लोग, और मिस्त्री है, हम लोग का NGO का तरफ से रिक्वेस्ट है, जैसे एस्टिमेट है ऐसे करके बनाओ, जैसे हम लोग का पब्लिक लोग का फायदा होगा। हाँ, वही के लिए हम लोग भी सोच रहा है कि इसी तरह हम लोग बना रहा है। तो और एक बात पूछना चाहता हूँ, ये काम करने के पहले और दूसरा काम आप पहले भी किए हैं क्या? हाँ, पहले हम लोग का माने काम तो बिल्डिंग भी हो रहा है हम लोग का बनाने का, ते रास्ता कंक्रीट भी बना रहे हैं हम लोग। ऐसा है। अच्छा, ठीक है, बहुत बहुत खुश हुआ आपसे सुन के। Thank you आपको। अब और कभी।